Lima lah, ya. Ampak. Ya, harusnya nak kamera. Oh, manyorot ka ateh tah. Ah, tu dah. KLCC. Ah, KLCC. Jaguang kamba. Ah. Ko nyo. Alah. Apo KLCC, urang jatuah, anak tu, anak tu lagi jaguang ko. Indak, indak. Kok jatuah tu, kok jaguang tu, tui jatuah, nah. KLCC tu, tui je, dek. Iyo, mau ado jaguang elok bana. Hah? Ado kolam, dek. Ndeh. Ado pandai, pandai. Itu lawak-lawak. Awak kini ko pai ka toko jaguang, ka urang. Iyo. Ah, anu, toko jaguang ko, urang Indonesia punyo, urang tak iyo tetak deh, leh, urang. Urang Indonesia, urang Indonesia apo, eh? Iyo, urang Indonesia apo, eh? Urang awak. Pandai lah, kaco sudah bangunan. Kok pacah kaco aja, pacah kaco tu, sih, ah, buat kena pacah kaco. Eh, pesawat tu, dek, ah, nyambung lah, ke sisi dah. Ah, lalu tu pesawat dah. Ah, cangkuk, eh, rasai lah. Nah. Tak. Tu pesawat dah, nampak dek? Tinggi lah tu, itu, ya, kaco itu, eh, sadonyo. Stop. Betul, jago, apa, jago. Lah, nampak ado tu. Mano, Pak, Wak? Mandahan. Tah, alam, oh, jaman. Tapi dia pergi ke KLCC. Tinggallah, tinggallah. Jom. Pergi, pergi, pergi. Bau. Tapi bukan Malaysia. Cantik kan, jaguang kan, sakulah. Lah bafoto tupi jaguang tu, iko deh. Lah mancak ono tupi jaguang. Hanyo kutu, kau nyo baco teh adonyo. Lah, buat. Antah, antah dia mantendak. Alah pai den kamari ah. Ado info, awak ado kuih, ciek. Alah, lamo tagak siko, ko buntuah kan. Kaco, kaco, eh. Agak jauah dah tagak ni, kandai ko. Jauah ni. Iko aja mano, ko? KLCC, guys. Agak pas mita, weh. Pendek-pendek, roe, suak, sikomis. Ya, ada tikus. Tikus? Litak paruiknyo. Tikus ado mancik. Mancik. Ah, iyo, cadiak mancik. Bogor, eh. Padahal lagi tisu kan. Hah? Iyo dah. Ayo. Pai ka Menara Kembar, ngaji tikus, kai. Inilah kateh. Ka dalam ko, ah. Kateh ko, ah, siko. Siko. Kateh. Ah, tu. Mancik ni dipikia. Mancik-mancik tibo kamari. Manciknyo soto lo. Ado, Pak? Iyo. Soto lo, eh. Ndak awak eh, kamari dah cuma mancik tabao. Iyo. Ndak lo, eh. Mancik sadang kuciang. Biak lah tibo siko, habis di siko lagi, eh. Iyo. Apo pasan, eh, Ndeh? Kok anu tibo di kampuang nanti batanyo urang lai pai ka KLCC, cak apo cak Ndeh? Lai, yo mancik-mancik babao kamari, bayanglah tu. Ah. Iyo, iyo. KLCC namonyo ko? KLCC. Urang mode ko, ado KLCC. Ah. Duduak ado sari nanti. Ah, duduak. Sari duduak. Lupa, lupa. Duduak kat sana, eh. Kau nak sini kan? Hai guys. Ha, KLCC guys. Ni salahan KLCC lah. Tabaka badan. Kan baru sakali ko kamari nak? Iyo. Baru sakali kan? Iyo, sakali ko baru nyo. Ya sudah ko cucuk. Mungkin jarang nak nyoi. Bukan. Napa maksudnyo tadi tu? Sudah ko cucuk kamari lah. Ado cocok lah, itu jaguang nampak lewat. Kamari sudah ko, bau anu, nasi bukuih. Iyo, nak, iyo, kacau ni tadi, nak, dia bau aja kawan, nasi jan. Nasi bukuih sampai lo nasi jariang. Eh. Lalu itu kan nasi. Iyo, tu maksudnyo tadi dah ada, dah so, nanti satu lah makan. Iyo. Yo, bagi Cian buat. Eh, tibo di KLCC ko, litak, boy. Bisa bawa. Litak. Hah? Apo makan tu? Entah, tibo. Jaguang apo tu? Yang makan di siko. Oh. Dia bawa nasi. Bawa aia. Iyo. Manih. Nah, Meh. Aia lah dingin, Meh. Dah dingin. Aia dingin jadi angek. Ah, angek. Tibo nasi. Itu ayamnyo. Ayam. Aia dibawa, oh, mai aia dingin jadi angek, ah. Betul, minum di, no, di sate Jolang, Jolang. Sate mano? Jalang, Jalang. Jalang, Jalang. Bawa tabang. Sate. Boleh, nak basuh sate. Sate. Sate awak. Iyo. Kau dah lapar, ya? Ha. Tadi lah, ya. Dia macam ni tadi. Nah, nasi dia. Tak ada nampak kau ngalih, kau dah. Ada ngalih, kau nak beli ngalih lah, ada dalam dia ni. Ada ngalih lah, Mak. Dia kau shopping baju lah, leh. Oh, ngalih, suka dia sip, dia no, pakai pe. What's your name? Kalau kalua lo bahasa Inggris, eh. Ayam cik tadaun. Ayam cik tadaun, jangan. Ayam cik tadaun. Ayam cik tadaun, Mal. Ayam cik tadaun. Ini dia pakai biasa, ya. Kalau keramai, kau ada tengok. Kalau kosong, takuik lah. Hah? Tinggi, weh. Lah lamo, lah batahun, kek. Lah batahun dicari. Ah, sakali dulu lah nak bali. Ah, salamo dak ado urang. Dulu karajo sikola tak kenal. Tak tahu foto ko. Minum, minum. Ado mikrofon. Minum ke? Tigonyo, duonyo. Duonyo. Tarang ai, nyo sangkok saronyo. Angek ah, ni murah angek nyo. Eh, lah. Murah angek. Cari tampek taduah mainnyo. Bantuak baruak kain lampai aweh kama deh. Kama ka tujuan? Ka Sungai Limau kama ko? Sungai Limau. Sungai Limau. Jaguang, tapi Maleh jaguang apuih. Ko baa makan ko jaguang ko ndak do, ko ndak jaguang anu do ko. Ndak jaguang asli do ko. Lamo sangat. Model anu goto tu eh. Manga di KLCC anu goto. Aira. Aira. Ada minum. Lah, ilia mudiak, ilia mudiak awak tadi. Kecewa ko jaguang apo, apo bangunan apo, KLCC. Kecewa ko jaguang apo tadi. Arok lah, Wak. Apo KLCC? Ha? Nah, tu. Kecewa ko lamak makan. Nah, awak tu ndak jaguang apo asli tu. Bantuak e di jauah ajo bantuak jaguang apo. Macam untuang jalan kaco tu. Hai, guys. Ah, saya dah ni. Ken, Ken, kita adik, Ken. Oke, salam, salam, salam. Kiss. Sini, sini. Eh, salam, salam, cepat. Salam, salam, salam. Ah, adek KLCC je terlampau, Mi. Salam, salam, salam. Salam. Kan, kan. Adek dapat kawan ni. Eh, dapat kawan, dapat kawan. Adek pergi mana ni? Aira ni jangan. Betul kata. Kawan ni Raci ah. Pegang sikit, pegang, pegang. Pegang, pegang. Eh, dek. Apa tahu? Anak gambar, gambar, gambar. Gambar, gambar dua orang, gambar dua orang. Gambar, gambar. Sini, ah, sini. Ah, adek, adek, Aira. Sini. Adek, Aira, Aira, Aira. Iya, adek sama-sama. Ah. Adek. Adek, adek, adek. Ah, tu cantik tu. Ayo, lagi, lagi. Di sini, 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 sini. Ah. Lah. Lah. Aira, sini. Dah, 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 dah. Oke. Oke. Ya, sini. Tengok sini. Tengok sini, tengok. Tengok sini. Tengok sini, tengok, tengok sini. Eh, sini tengok. Hai. Sini, dek, dek, dek. Sini, dek. Hai. Aira. Hai. Hai, adek. Aira, Aira. Oke. Tak ada tu sampai dah. Betul. Sekarang elok lah. Ah, sekarang elok. Ah. Sini. Dia nampak okey. Okay, thank you. Bye. Bye. What's your name? Saidah. Oh. Alhamdulillah. Thank you. Saudara-saudara mau mandi. Aira mau mandi. Mandi ni. Suasana di KLCC ko. Ha, ko. Aira mandi, mandi kolam. Nah. Ah, tu Aira. Aira mandi kolam.